pamuk şeker yapacağız. Çubuk. Gösterebilir misin? Çubuk. Tahta çubuk. Marketlerde var. Hı hı. Tamam, un kaldırma, şeker. Şeker. Ve makina. Ve kaşık. Tamam, önce ne yapmamız gerekiyor? Önce makineyi açmamız. Aç. Şimdi ne olacak? Isınmasını bekleyeceğiz. Nasıl ısınıyor acaba? Bakın artık temizlenmeye başladı. Bunu nasıl güzel teşekkürler. Makinemiz ısındı. Şimdi kapatalım. Ne yapacağız şimdi? Şimdi şekeri koyacağız. Alayım mı şu kadar? Bu kadar mı? Biraz daha doldur bence. Bu kadar mı? Evet. Nereye koyacağız? Ortaya. Yeterli mi sence? Yeterli. Değil. Bence yeterli. Hatta Bence biraz de. fazla geldi. Koy kaşığı tekrar yere. Masanın üstüne. Şimdi ne yapıyoruz bebeğim? Şöyle tekrar çalıştırıyoruz. Oha şeker Çubuğunu al istersen. Üstte mi koyacağım? Dur daha değil. Ha. O şimdi yavaş yavaş olmaya başlayacak. O zaman Sonra geri mi kapatacağız? Hı. Neden şekerin ortada olduğunu gözükmüyor? aslında çok hızlı döndüğü için sen görmüyorsun. Yan taraftaki beyaz şey şekeri. Evet ama ortasında olması gerekiyor. Ay yüzüme sıç. Bir şeyler oluyor. Pamuk şeker. Ay ya dur heyecanlandım. Şöyle yukarı doğru yapacaksın tamam. Pamuk şeker çekiyorsun. Hoppa. Pamuk şeker. Sonunda pamuk şeker yiyeceğim. Hakan sen yapar mısın? Ben yapamıyorum. Tamam. Tekerle. Çevir. Tun. Havaya doğru. Ama bu ağ gibi oldu. Örümcek ağı gibi değil mi? Evet ya. Her taraftan geliyor. Hadi. Haydi gel pamuk şeker gel pamuk şeker. Gel hayır. Hadi Kaan çevir. Tabii dönsene. Makineye dokundurtma. Ha oluyor mu? Örümcek ağı gibi Kaan bunlar. Evet ya örümcek sarıyor mısır gibi. Oha nasıl oluyor? Yap devam et. Devam. Şimdi Takla düşüyor bak şu takla düşüyor. Dokundurtma makineye. Devam.